Кічкір айның пастағы кӱнінде улуғларның чоннар аразындағы кӱні таныхталча. Полған на пірікіс тынағға сых парған улусты пос оңдайлы алғыстапча. Чоохтирға хабысчаң «Кристалл» чыынды паза республикадағы музейнің тоғынҷылары наа турада Ағбандағы ағаларға, ӧӧнінде ууҷаларға пайрам салдылар. Оларға мында алғым программа тимнел парған. Аймах фольклор ӧмелері хакас паза орыс сарыннарын толдырғаннар. Асхыс аймаандағы Хойза пилтіріндегі чайаачы ууҷалар ӧмезі пеер узун кӧзідерге ӧнетін килген. Ыр сарыннаң пасха мында кӱскӱ тус тіп сомнар кӧзіде парған. Анда улуғ кізілернің чииттегі паза амғы чуртазын кӧрерге чапсых. Мағат махтапчам, мындағ ӱлӱкӱн иртірчеткен. Ол пістің ато чӧрҷең чирібіс чоғыл, ол концерттерге, театр ниме чӧрчебіс, а пу фойе піди мындағ ӱлӱкӱн иртірчеткен улуғларға уғаа мағат. Аға-ууҷаларның хайзы даа хазна, республика чуртазына улуғ хозым иткен. Пала-пархаларына пӱӱн дее туза ағылар сағыстары пар, че кӱстері ле читпинче. Мындағ хайығ улуғ частығ улусха тың кирек, пір ле кӱн нимес, чыл ибіре. Пу пайрам тізең оларның кӧңнін саңай кӧдірібіскен, чон аразына кіріп, чоох алызар оңдай пирген. Кирек кізілерге паза ниме кирек? Піске ибде чӧр полбинчам, ибде ле телевизор кӧрчем. Анаң вторникте, четвергте тадарларны хадарып одырчам. Анаң кичее сообщили пеер мында, но ӱлӱкӱн полар тибес. Уғаа ӧрініп килгем. Улуғ частығ чонның музейде иртеннең обедке читіре ӱттирткеннер. Мындох оларны ізіг ас-тамахнаң азырааннар. Паза ууҷаларның аразында «Абахай» марығ ирткен.